Chers téléspectateurs, bonjour. Bienvenue sur notre nouvelle chaîne intitulée Belle Chopoudou TV. C'est une nouvelle chaîne que nous vous apportons et au travers de cette chaîne, nous allons vous balancer le recette parce que notre chaîne est à caractère culinaire. Nous allons aussi vous proposer les gospels qui certainement vont vous faire du bien. En tout cas, nous vous invitons à vous abonner massivement sur notre chaîne Belle Chopoudou TV pour que vous ne ratiez de rien de tout ce que nous allons balancer. En tout cas, à très bientôt. Abonnez-vous massivement. Merci.